Inicio di aña 2014, Ministerio di Labor a anuncia un proyecto yama Ban Traha. Esaki ta pa reintegra personanan den e mercado laboral. Por bisa cu awor cu aña ta cabando ta satisfecho di e desaroyo aki. Na yanüari 2014 tabatin un kantidat di 2910 persona ku tabata haya e apoyo sosial aki di gobièrnu, e apoyo finansiero sosial aki di gobièrnu, i nos ta sera desèmber 2014 ku un kantidat di 2750 persona ku ta risibiendo un bijstand. Esaki kier men ku lo tin 160 persona ménos, 160 famia ménos, ku lo ta risibiendo un bijstand di gobièrnu si nos wak e trayekto durante 2014. Na yüni 2014, partikularmente e MOU a wòrdu firmá i e trabounan den un forma mas konkreto, mas struktural a kuminsá tuma lugá i nos ta nota tambe ku for di e momento ei ku e MOU ban traha tabata den a wòrdu firmá, a wòrdu formalisá, nos a tuma nota riba un kaida kontinuo i struktural di e personanan ku ta risibí un bijstand. Esaki, di e 160 personanan aki, mi mester menshoná ku rònt di 50 persona a wòrdu literalmente reintegrá riba e merkado laboral i for di esakinan tambe ta bin mihó kontrol, unda personanan ku tabata optené un bijstand den un forma ilegítimo tambe a kai afó for di e apoyo sosial aki, pero tambe tin personanan tambe ku a geef op. Kisas bai buska un propio trabou, kisas a tuma nota tambe ku nan tin mas potensial ku solamente risibí e suma aki i biba di esaki. Un parti importante di e proyekto Ban Traha ta konsistí di hóbennan ku tambe ta risibí bijstand. E sifranan aki tambe a mustra un kambio positivo pa ku aña 2014. Pero di e 180, 179 personanan aki, mester menshoná ku 70 di nan a wòrdu inkorporá den e proyekto di Ban Traha, di lokual un kantidat di 13 hóben a haya un empleo. Entretanto, tres di e hóbennan a bai via Enseñansa pa Empleo den e trayekto di Ban Traha. Uno a kuminsá un trayekto di su propio kompania. Formashon Sosial, ku ta un lei ku a wòrdu implementá pa nos Prome Minister, señor Mike Eman. Dos di e hóbennan aki a drenta den e trayekto di formashon sosial i e leerwerktraject tin tres persona ku a drenta, dus un total di 70 hóben ku a wòrdu inkorporá den e trayekto di Ban Traha. Ta premira ku danki na desaroyonan andando riba nos pais, e proyekto Ban Traha lo kontinuá den un bon direkshon pa loke ta trata aña 19 2005, òf 2015 mehor dicho, i asina tambe kontribuí na nos merkado laboral.